Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saya Latifah Febrianti, mahasiswi Prodi Pendidikan Ekonomi Konsentrasi Akuntansi STKIP PGRI Sumatera Barat dengan NPM 18090124 akan menjelaskan mengenai adat budaya Minangkabau di kampuang ambo sandiri, yaitu di Kampuang Jorong Padang Pulai, Nagari Balimbiang, Kecamatan Rambatan, Tanah Datar. Di sini, ambo akan manjalehan suatu adat atau tradisi, yaitu arak bako atau diarak bako. Maarak bako di siko mukasuiknyo adalah arak baarak atau mambaok suatu, maanta anak-anak daro dari rumah bako manuju rumah urang tuo anak daro. Sabalum diadoan acara arak bako ko, mako anak daro atau kaluarga dari marapulai mangantarkan sasajian ka rumah bako, yaitu dengan mambaok nasi sabungkuih dengan disertai samba, sabagai undangan atau maimbau bako supayo diarak anaknyo. Kemudian bako akan maarak anak tersebut, yaitu pada saat hari pernikahan, bako manjapuik anak ka rumah anak daro dengan mambawa kain panjang atau kain salempang sabagai lambang untuk mandukuang anak mambawa pulang ka rumah bako. Kemudian, di rumah bakolah akan dipakaikan pakaian pengantin yang dipakai pada saat pernikahan tersebut. Kemudian, diaraklah anak daro tersebut ke rumah orang tuanya dengan diiringi oleh para wanita-wanita atau perempuan-perempuan bundo kanduang kampuang tersebut dengan membawa padi di dalam katidiang ditutupi dengan tuduang aia seperti yang tergambar di video. Kemudian, di dalam arak-arakan tersebut diiringi oleh alat musik, yaitu yang dinamakan calempong. Calempong ko bisa dimainkan oleh beberapa orang, bisa oleh empat orang atau lebih, tergantung kepada yang diminati oleh keluarga. Nah, itulah yang dapat ambo sampaian mengenai arak bako di kampuang ambo sendiri. Jika ada kesalahan, ambo minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.